Горнай улууһун Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар соторутааҕыта үтүө үгэскэ кубулуйбут көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ ыытылынна. Сылын ахсын буолар тэрээһиҥҥэ бу үөрэх кыһатын бүтэрбит үбүлүөйдээх выпустар көрсөллөр, ааспыты ахтыһаллар. Быйылгы тэрээһин ураты истиҥ буолла. Салгыы Анна Семенова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Көлүөнэ көрсүһүүтүн саамай аҕа саастаах выпускниктара бриллиантовай выпуск, ол эбэтэр 60 сыл анараа өттүгэр босхолону бүтэрбиттэр бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыйахтар. Ол эрээри улууска үгүс улахан суолталаах үлэни оҥорбут дьоһун дьон. Кырдьаҕас дьон буоламмытын аҕыйаан иһэбит. Бу үһүйэхпит. Барыта уопсайынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уончабыт эрэ хаала сылдьабыт. Ону ол үс киһи бу хаамар дьоннор кэллэхпит дии. Оттон быйылгы тэрээһин биир ураты бэлиэ түгэнинэн босхолону бүһүн сыл анараа өттүгэр бүтэрбит «Золотой выпустары бэлиэтээн кинилэргэ аналлаах хаартысканан галерея арыллыыта буолла. Бу выпустан СССР народнай депутаттара, Сэбиэскэй Союз Верховнай Сэбиэтин чилиэннэрэ, айылҕа харыстабылыгар улахан үлэни ыыппыт Россия үтүөлээх юриһа Макар Яковлев, Прокопий Осипов курдук саха норуотун дьоһун дьоно, ону тэҥэ араас эйгэ үтүөлээх үлэһиттэрэ, улуус киэн туттар дьоно тахсыбыттара. Оттон кинилэр тус бэйэлэрин киэн туттуулара, оҕолоро, кэнчээри ыччаттара. Биһиги выпустан Контоева Варвара холобура үс оҕото үһүөн аан дойду чемпиона буолбуттара. Ити эмиэ биһиги выпустан улахан ситиһии. Оттон Мария Федоровна ити эппитим курдук 16 сиэннээх уонна алта хос сиэннээх. Бу үтүө үгэс өссө да үйэлэргэ салҕанан, үгүс үтүө ыччаты иитэн таһаарбыт оскуола хас биирдии золотой выпускнигар презентация оҥорон, сылын ахсын галерея уларыйан, түмүллэн, оскуола эрэ буолбакка, бүтүн нэһилиэк улуус историятыгар дьоһун материал таҥыллан, түмүллэн иһэ турдаҕа. Анна Семенова, Виктория Максимова, Саха телевидениетэ, Горнай.